Kubui no Torun. Takal chini mono tring kani himle naliya da. Akon malai ni to. Mana lai na. Waisa pa nungya tring ro. Heman phuru bo hospital o si. Akon suba suba phainai bo. Da mani sunu phaini khna beli. Tayo India Idol ni bai Surbi. E aborok phainai hini khnao. Kisu borok wngnai hai se taklai le. Aswk din wngya na? Borok wngnai bo bo. Ha? Borok wngnai bo. Ikela motor stand o. Motor stand o. Chini motor stand. Waisa pasu nugwi khna la tiro mano hwnwi ko. Abono anglai heman bo naijak hai phano taklai khe teisa jom wngnai bwla. Ma thangwi ta hino. Mano. E abo se kok khe o bwrwino nahana se ang hai bwrwino bejal tabuk. Tamo ba? O bwrwini mobile bo kwrwi. Kok bo ma saya bo bai. Kok ma saya bai khe tongno. Ha? Bai khe tongno bo. O bwrwi phone se painai ya hinkhe. Tau bono bahai khe sana. Bo nok jaga siya de. Nok jaga lai sio. Hingkai thangwi nai di direct waisa bo. Bini am babu kwrwi. Omo khai derai tongno da. Nok twi phai di ko. Khairok tonjak khai bono khe. Hingke tma khainai bo. Ako nwng se bujuk rok sagadi, bwtwi khe malai kok. Mela phuru tubunani, taisa twlang roina. Hingke? Yang phai ang sanai. Tabuk twi ang. Ari ang sanai. Derai tongno da bwrwi rok. Tamba. Ei, ani bwrwi kwrwi pha, ati rok sibai. Thik tongo, thik tongo. Aboro ma khaisinai tabuk le. Akon kam paila hangno le. Tho himnai di. Thangsinai di. Sal chukha bla. Ano call khai di thang bro. Aboro ma khaisinai. Khna khe songkho chinai tang. Liya. Ama. Bo soro fashion show rinani kolik balik tongmale. Akhe bono tring naikolok na hinse. Bujuk kari phaimale bo khai ayang se. Oro kolik balik himna bagwi ready wng tisa. Khulumkha, ani bumung Pritika Tripura, ang norok simi tongmani wngkha LDB Government Degree College. Ani hobbies wngkha ang hobbies rok tongo, ang thwngna muchungo. Ani aim in life wngkha police, jotono khulumkha. E, tabuk le aro ani kebo message maliya na. Oro ang 1 lakh mankha hinkhe ang scooty painai, iPhone painai, rang bar bar khe bank o danai. O, 1 lakh khe manjabo to. Tangno tin khe tin no naijak sinai. Lage banga chura. Tin kiching miching rok tong phajaknai. Sida ang sanai ang dar tong thang sini de. Oh. E bike bo tambo khe khe nosto wngo, khe khe ma salamo. Phungsa khe phungsa. O dara. Sabo? Iko nong ro 3 kg rok da man hin phaima se. 3 kg? 3 kg lai. Kosi kore kha na, i bike ni se rok khlai holna hene choin tongo, balno bike no se. O phalai da hinkhe. Emni bo, nai khe nai di phele. Emni bo dogra chakhani o bike. Basuk, basuk rok manno nai gera. Nwng si sari dam rok ni manwi se. Emne salam kai rok to kele khe dam lai ong nai. Borok nani aswk brake rok se kwrwi khe buko. Nai di phele. Sari, sari. Basuk rok rw nai bo. Bwswk emni bo dogra. Mane, o salam kai lo lai ong kho battery rok gam khusi. 1000 se riwan ta. No, mane tabok. Mela bo bwskang nok bo rang rok nai tong na, ang bo ke rang nang mani ba. Chwng le painai borok. Norok se mela bwskang ni nang na. 1000 bai long galak bai gama no. Borok kaham mai ko nai la brake shoe rok se kwrwi kha oroni. Bisi ya 5000 chukrai rw di. Oma. 5000 khe rokhol honlai je phung si tong. Maring hata dar ni omo khe aswk. Nwng salam khe kama no iba, o battery rok gam khuse. Wngkha bisi ani boya ani boya 3000 ri twlang siwan hwnkhe. Aswk bala wng galak. Ani bo loss wngo. Tamo loss ani omo. Tabuk swlama thangkhe tai 20000 thangnai. Nwng lanai hinkhai aro 500 khagwi rw sinai ang, 4,500 khe lasidi. Aswk wngya ta dara. Ai khe le ang phalmang galak ang bo. 4,500 rok ya kha. Ang salam se kaman chago. Ako ni tiffin khan ga de. Toi doi? Toi. O jata thang ang sakon rono. Ha? O jata thang. O koi. O bono toi ke khan gara. O banga chorano. Biyang ba. O jata thang thang. Botong na bole nogo thang. O bwrwi da? Do, do. Nang gara thang. Oi. Tamo hoi hoi. Bangsara mate bangsara tongya. O kan kunu ya, o twi kisa khandi hin samse. Tapo siyalo khe. Tongale akon. Iya. Kokor nan siniya da. Chomno. Tam nan siniya da. Iko nai di. Iko ni bak sila hai ma tongno. Oko pa. Tring mil nan bak si nung kok ma se ophung sa sa. Oh, ani phone, ani phone obo, obo daran phone si bele. Oh, oh. Ani phone ni number ya tong a. Kubui no tring mil nai nung. Mai na hin tongo. Abo no ma phaina bagwi se ang tao kok ma se nung bai buju khai ma phaina ni bang sorong ri lachi suka. Para twi thanda rong kisa nung thachang. Ang thangkha, ano call khai ya do. Thangkha. Baba, hingke thangkha ano. Telang ya khai tabai ko. Nung kisa phone dam kom ya hingke. Oh, do, do, khai. Ase, ba, sirok ba, rok mangala. Baba. Tini sari se tring tongma call khayang tonglang bo diba ko. Hoi, tma call khaya? Iko thujani bagwi khaijak ya ta. O, ani kok bai bwrwi man pai ta khe ano se pokla ha. Hi ang thangla ka nwng thangsi di. Yang bo sajung hinwi ano ko din sa ba bo kwnwi thangsi ta. Nwng dol nai thangsi ta. Nirok tma joto hai, hai mamang de. Nwng joto hai no. Mukhuk bwchlwi rok. Ani kok khwnai bwrwi man pai si, tabuk khe ano se twlang ya mela o borok saichung thangna twibo. Ang saichung thangwi bo borokno bwrwi kwbak laijak rok nukhe twmang. Hwt, mela mulo thangya ang, Mahendra. Hello. Hello. Borok. Iko parano beraijak. Sir, bai khobor parai. Tamo khobor pai ta, nono gana, ang parao kaisa tong ta. Koita rogo? 5:30 rok pai ta. Rok hwn ta nung thani. Tongkha do hwnba. Ang kok khe da kok dong nung khe ba. O twi o thainang bai se kok kwrak lai bere. Bono bar khe akhol mannai. Bo thanani bo. Ang tini nogoni se kutul ya phano. Bo tini bo kha ang tini din kusu kusu. Tamo sile kha, no bwrwi ma ta phano ongkhor maya kho. Hai bang suba par borok no khe teisa bejal wngnai. Kok khaina bo phone bo kwrwi aswk sikla sogwi phone phone pai rijak ya. Tamo sile kha no. Teisa tongo na, naisingwi. Hai ga pat thang sao. Phaida twi phari, tamo sile kha. Ta sadi dara je nogon se kutula kepung jai jong sai jong sai tongo. Ni ta khe bor thang sa. O puno ma thang de khala thika tulang bo. Akhon thaise thaise de.